pasa dor di e areglo, bo sa bo tin un bista general. Pero atrobe si no tin un score bo sa bo no ta bo no por e hurado ta simplemente e tin ku sinta skucha. Bandanan tabata presente, nan representantenan tabata presente. Nos tabatin un reunion na comienso caminda cu a splica nan over di e criterianan. Tur a bay contento, nos por bisa te na e momentonan aki cu nos a wak anto nan a bay contento. Nan a hay un splicacion amplio den e caso aki for di e presidente di hurado cu ta Ivan Cuandes. Tambe nan a hay un splicacion di over di anochi, logistica, con esaki ta bay ta. Dus mi ta kere tur hende tabata hopi contento y anochi a bay bon pa nos tambe y tanto pa no tanto pa nos como pa nan. Si a wòrdu anunsiá den e kaso ki Buleria lo bira agrupashon number uno kual lo subi riba esenario di biaha Nush and the Band lo presentá huntu ku den e kaso ki Anushka Jandor, Beyond lo presentá ku Edilian Geerman, Jelian Wester i tambe Edward van der Biesen. Musical Time lo presentá komo di kuater banda ku Chicho Kok. Shine lo presentá ku Sidney Simmons i den e kaso ei Suona i Rincon Boys lo ta banda number seis kual lo presentá ku Shandel Beaumont i tambe Jerwin Hernandez. I Zeta Band lo sera e anochi komo agrupashon number shete kual lo presentá ku Quincy Hasham i tambe Richard Tatukuan. Aki nos a wak e, nos a gust'é masha hopi mes, nos a present'é awenochi, bandanan a bai di akuerdo kuné, kual ami a dun'é e nòmber di un pre-final den final. Aki nan bo ta bai haña agrupashonnan, e shete agrupashonnan ku konhuntamente ku e diesdos kantantenan aki lo presentá nan komposishon durante e anochi aki. Manera e di shete banda terminá nos lo nos lo saka sinku finalista, den e sinku finalistanan aki mesora backstage lo tira un lot di nobo caminda cu e cinco finalistanan aki conhuntamente cu nan agrupacion musical ta bay un tweede ronde cual ta bira e e parti final di anochi y djey nan ta saca e ora ganador, prome finalista y sorry segundo finalista. Nan ka sali fo'i ocho or aki na Balashi Beer Garden cu e show, ocho or tur cos ta start en punto. Ticket ta obtenibel tambe na porta, pero nos ta recomenda bo busca esaki riba pay.awe cu tin un balor di solamente binti florin y tambe desde djaweps awo cu ta sali ticket na Hamaca Sidewalk Cafe y tambe na Gallo Rojo pa un suma di bintisinco florin. Buleria, Agrupacion Buleria number uno, Nusha the Band number dos, Beyond number tres, Musical Time number kuater, Shine Music number sinku, Suona Rincon Boys number seis y Zeta Band number shete. Loke ta sikuensia di kantante ta keda pa e gruponan mes. Esakinan nos ta apresia si bo sa.